Bekkunore juju, patturu turu. Ecche 7 August, ecche mor jormo din, uju uju Changma hodai hom beyan. Mor jormo din, ecche mui 30 bojor purelungi ai. Te ekkune hong Changma dress loi henekke dege, gom lager do ni. Chakma dress loi do jare odo sat hala ho ranga ho. Ama Chakma milegunore begottun ami sinidi ole ei Chakma dress loi. Jidu jedong sat ei Chakma dress lagele oi igun Chakma gurinei hon. Te gomo lage, dolo lage sade se. Te mui je ekko video baneyong, ek sapta 10 dino akkedi baney toyong. Tomare mane mo birthday sidinne surprise dibatte ai. Te se video bo mui ecche upload gorongor. Te hoito hoyekjone hoito harap pei paro hitte dress-o sangadik mane ekkena short oye. Bollywood actress-o dokke guri dress-o ucchong. Te sedokke guri no urile o do nw or hitte hole, ekka gitto sedokke dress urile gom lage, gom lagibo para peyonge ai. Haje tumi hoito gom no pei paro. Te gom no pele ekko example an dong. Mane gom no pele hi guriba sen? Ek somoye mui jokke, ek somoye mane baredi nigillong, sidinne gorom sangadik, baredi Changma hodai aba hebatte, gorom hinette. Te mobile an adot gurinei mane mui baredi nigillonge ai de. Te baredi nigilinei call ecche. Call ene sange hi mama call. Te call-o tullong, tulona bole tullonge. Tullongo mama non stop mane hoi jar ai de. More gobana suru. Hi duj gocchong, dujchan ole puri pellongoi. Gobana suru. Te jeredi mamare honge mui suni thakke thakke, "Ma, more tui hokkon song gobibe?" Te mama udi hotte, "Tore ecche rettobo gobim mui." O ma, ar rettobo gobibo? De, sale obo. Te hi hom sube sabe goro bidire jut guri jene mui mobile an ekkuredi toyongoi ai de. Ek baj parong moto senekke obo. Te hitte hole taro mono duk no olo, moro mono duk no olo. Te sedokkani nahi mama more bojong bojong hoda holo gobilo. At least mui suni tedong ekkan ole mane uttor dilung undo ni. Te taro mono duk olun, moro mono duk olun. Te sedokkani te more goppe, mui se hodani ekkano no sunong, mobile an ekkuredi toyongoi. Sound-o mane sigon guri gurai. Te te bappe dahi, mo jibo do sangadik gom. Ettokkon song gobilung, ekkano mane hissu uttor no dilo. Te teyo more hojpene thelo, te muiyo tare rag tule no dilung. E thik senekke gurinei mane mo video bo judi tumi judi gom no lagede oi, mane short dress oi, je ama Changma somajjot sen senekke dress urile je gom no lage do, ama Changma milere no saje. Te se short dress ole judi tomar gom no lagede oi, ui mui mobile an jenekke guri ekkuredi toyongoi no suninei, se no tenei, e tumiyo senekke guri mane no suninei ba no senei ekkuredi mo nachcho thobade ai. Mobile ani noi si, mobile ani tho no puribo, mane mo nachcho thobade, monanottun sokkunottun ekkuredi ai de. Te sen example an dilunge ai. Te judi gom po, ekko tap gurinei like mari dile obo. Dol pode oi ai. Te dol no pele ekkuredi thole obo. Bekkunore aro juju, patturu turu. Tenen.